Xipe combina elementos de la música tradicional de los pueblos originarios con el metal propiamente, con diversos géneros del metal, el thrash, el black, el speed, el heavy inclusive. ¿Por qué lo hacemos así? Porque nosotros reconocemos que la música es un arte o una acción sensible y como tal esta no puede estar encauzada en, digamos, en términos ideológicos en una sola vertiente, no. Si podemos nosotros tener la capacidad de combinar el metal con elementos de la música tradicional de los pueblos de este país, es importante exponerla y así difundir ambas cosas, ¿no? Tanto el metal como el asunto concreto de los pueblos originarios. Bueno, siento que Xipe es esa cuestión musical en la cual podemos demostrar que no solo en otros lugares como Europa o Estados Unidos se puede hacer música de calidad y de este género, sino también aquí en México y utilizando nuestras raíces como tal. En Xipe hemos logrado tener relaciones con comunidades, con personas alejadas de esos ámbitos y más que parte de un proyecto, Xipe en realidad es parte de toda mi vida, ¿no? Una vez tocamos en Oaxaca en el 2010, perdón, en un evento, y entonces cuando terminamos de tocar se nos acercó un compañero. Él hablaba la lengua diyaza o ditza, que es lo que más llaman zapoteco, ¿no? Él era de los valles centrales de Oaxaca y entonces empezó a llorar, ¿no? Llorar y nos empezó a hablar en su lengua, ¿no? Que y nos tradujo, ¿no? Pero llorando, dice, es que ustedes tocaron fibras muy profundas de mí, de mi historia, de mi familia, de mi pueblo, de todo lo que hemos sufrido, de toda la discriminación. Entonces, bueno, esas situaciones fueron las que también denotaron a que tendríamos que hacer nosotros dar otro mensaje, ¿no? Muchas de las bandas que dicen tocar metal prehispánico indican en sus letras, en su idea del mundo, que son los dioses, que es la sangre, que son los sacrificios, pero nosotros no, nosotros decimos, mira, los pueblos no solamente son uno, o sea, los mexicas, no, hay más de 68 pueblos realmente vivos, que digamos, tienen su lengua, que tienen sus problemáticas y que tenemos que voltear a verlos. ¿Por qué? Porque esas problemáticas que a ellos les suceden tienen que ver con las problemáticas que nosotros cotidianamente experimentamos en la ciudad, por ejemplo. A lo que se espera de Xipe, se espera que realmente contribuya tangiblemente a la sensibilización, al conocimiento, pero también una concientización de revitalización, de aprendizaje, de valoración y reivindicación de nuestras lenguas y culturas originarias, a la par de que contribuya también a un cambio sociopolítico en nuestras sociedades, que es, bueno, es urgente. Xipe tiene un planteamiento de acción concreto, que es a partir de nuestra colectividad, cómo abonamos al proceso de transformación general, de la transformación de la sociedad mexicana. La música, entonces, es una herramienta, no es la herramienta definitiva para nosotros, pero es una herramienta que nos permite como colectivo expresar la síntesis de múltiples determinaciones que implican nuestra vida y nuestro desarrollo cotidiano. Y eso para mí es Xipe Litanjá.
una chinga, ¿no? Pero pues 8 años se dicen fácil, pero no han sido fáciles. Sobre todo no hay dinero, no hay apoyo, no hay difusión. Nosotros hemos tenido muchos altibajos, indisciplina, etcétera, ¿no? Pero creo que la intención como de hacer algo, aunque sea en la música, pues nos sigue uniendo y pues ahorita el Chipe parece que vuelve a repuntar, no sabemos hasta qué punto, pero es lo que nos mantiene vivos y y bueno, pues Chipe también ha sido un factor determinante para hacernos más que amigos, ¿no? Ya somos carnales, ya somos hermanos.